Nana si ọmwa digiẹ. Ẹki ne u do na o, ena ma, a ma gu ọmọ guan o. Ẹbọ gba, wẹ ne okpia sẹ rae o, ọ rhie ẹvbo ebo, igho ne ọ mu rre, ọ gie ne ọ ya zagada bu, etiọnrẹn gha rre o, u ghi iran la owa, enọ la owa vbọ o, u gie egbe aghọ, vbene a khin o, ena ma o. U yerre o, okpeni ne ọ gbe ovbi ẹwa. O, okpeni a gbe ovbi ẹwa. O, okpeni a gbe ovbi ẹwa. Hello. Hello? Baby, mẹ vbe nuẹ ta. Hello? Iye vbe nu ta. Hello? Hello, wẹ họn ẹmwẹ ne imẹ ta? Hello? Wẹ họn ẹmwẹ ne imẹ ta? Ọ khuẹn network ne ọ ma ma rẹn. Mami ye, eh, mama o, ọna ma sẹ na rhie egbe ọmwa yi, nana si ọmwa digiẹ. Nana si ọmwa digiẹ. Mami ye, eh, mama o, ọna ma sẹ na rhie egbe ọmwa yi, nana si ọmwa digiẹ. Ẹki ne u do na o, ena ma, a ma gu ọmọ guan o. Ẹbọ gba, wẹ ne okpia sẹ rae o, ọ rhie ẹvbo ebo, igho ne ọ mu rre, ọ gie ne ọ ya zagada bu, etiọnrẹn gha rre o, u ghi iran la owa, enọ la owa vbọ o, u gie egbe aghọ. Ọvbokhan wẹ, ẹ gi ima wan mẹ rhie ukpu otọ vbe edian. Kemwi kemwi ya fẹ ne u rhie giẹ, ẹ si ima bọ. Egate ma vbe avbe house help ya fẹ, ẹ pay iran. But ọ vbe khama mẹ wẹ tobọ uwẹ, uwẹ la okhuo la owa. Iye vbe, otọ oghe, oghe nọ, oghe nọ, brother, oghe nọ, oghe wa nọ. Huh? The worst part of it now, ẹ i de die owa ya. Ẹmwata. Ọ i wa mu egbe, ọ wa sile ivie, sile ya fẹfẹ, ọ sile ye owẹ, ọ sile avbe chain, ọ sile ye urhu, ọ wa ladian. Ikuemwi tiọ i do. Ọ i si ivie ye owẹ. Osanobua kpa kan irẹn vbene ima rri evbare vbe owa. Brother, wẹ a miẹn vbene iran ru emwi hẹ, rẹn ma igho wọn ne ọ rre owa ọdọ. Ọnii ọvbokhan mwẹ. Mẹ te, ọkpẹn ne imẹ ke mẹ a call wẹ, I ma miẹn nọmba ọ ya call wẹ. Ẹ i wẹ ọmwa ne ọ rre owa ọdọ, avbe gold ya fẹfẹ, irẹn gba vbiẹ, ọ gbe ibata vbiẹ. Imẹ vbe nọ, I na wẹ ne ọ vbe rhie nọmba ruẹ vbe mẹ, ọ wẹ nọmba ruẹ yo, erriọ eke ne u na winna, iran kue wa call ọmwa, iran kue wa wẹ nọkpa. Ọnii ọvbokhan mwẹ. Sẹ ivie lele owẹ, ọ rhie emwi vbe na, ọ wẹ iran ma dan rhie emwi, ọ i tie egbe ẹre, ọ kha wẹ iran ma dan rhie emwi o. Ẹ rhie evbare ne gate man, ẹ ya sian osa. Igho ne imẹ ghi rhie rre vbe ọ ya ru. Rhunmwuda mẹ a wu inu ohu ẹ, a wẹ te imẹ vbe rre uwẹ kẹdẹ rọ, a di mẹ a call wẹ nẹ, a call wẹ nẹ. E brother gele rre, e brother rre, e brother rrie Ẹdo na, e brother rrie Ẹdo, e brother lẹ na. Ọ rre emwi, ọ lẹ, wẹ ne ọ wẹ brother, wẹ ne brother ne ọ rriọ, ne ọ do kpe imoto ni ye, wẹ ne ọ do kpe imoto ni ye. Ọtẹn mwẹ ne ọdiọn, ọ ghi, irẹn ghi ye ọtẹn mwẹ ne ọdiọn ya kpe imoto ẹre. Emwi nọkpa wa silo ivie silo eya, ẹwu ne guọguọ yọ, ọ ye ẹwu, ọ to khian otọ, a da ẹre iyeke. Ọnii ọvbokhan mwẹ. Mẹ miẹn ighẹ ẹmwata ọre uwẹ guan kan na. Egbe wọ mwẹ o, igho ne u mu gie ọ zọ o, egbe wẹ mẹ, mẹ vbe ghẹ de te ike vbe lọ ẹho vbe ne uwẹ sẹ. I understand. Ọ ma, ọ ma, wahala rrọọ. I know what to do, ma. Ẹ worry ne ọ rre owa, ẹ wẹ ne ọ worry, irẹn emwi ne ọ khẹke ni ru. Irẹn emwi ne u khare. Kọ, wẹ iran do. So, ma wẹ irẹn vbe muẹn. Na wẹ brother vbe ye emwi nana. Wa lu igho te mwẹ, lu igho te mwẹ, lu igho te mwẹ. Imẹ ne ọ wẹ ọtiọnrẹn, iye sikpan, sikpan, sikpan. Ma, a ghe vbene ọ khian je owa na. Ọghe iran lẹ, nọgbe iran lẹ, ọgbe iran lẹ. Okpẹni agbọvbiẹ wa. Madam, madam, bọkẹ madam. Bọkẹ madam. Na mwẹ. Egbe vbo? Vbọ sunu yi? Ne u na nọ mwẹ vbọ sunu, wa ya kha. Lare, dẹki ne iran wu do vbe owa vbe odọ. I ma emwi ne ọ sunu o, vbọ sunu? Dẹki ne iran wu do. Vbene imẹ na yin ugba mẹ vbe ẹvbo ebo vbe dian, to make sure all of you are living well, all of you are okay. A wẹ te u wu titi, u wu hẹ yo hẹrẹ, u wu ye gold, u wu sivie yo wẹ, sivie yo uhunmwu, sivie yo ye ẹkun. Mẹmẹ. Mẹmẹ, ẹmẹ o. Ọ ba mẹ oghe o. Te uwẹ te iran tama imẹ oghe. I have investigated you with three persons around my house. Vbe idunmwu wẹ ye evba. Ghẹ te iran to oghe ma mẹ. Lare gu mwẹ khama wẹ. Gu mwẹ khama wẹ. Uyinmwẹ ne uwa yin na, ne uwa hẹ yo hẹrẹ na, mẹ ma he miẹn wẹ miẹn uyinmwẹ na dẹ. Na i na miẹn wẹ ọtẹn mwẹ ne ọdiọn rre do miẹn uwẹ. Wẹ wẹ ne ọtẹn mwẹ ne ọdiọn ya kpe imoto. Baby, oghe nọ. Uwẹ oghe nọ. Oghe nọ. You want to separate me from my family, right? I rhie emwi nuẹn rhie gie iran, ẹ si iran obọ. Wẹ ghi ya gbe idunmwu. Wẹ ma mi rhie emwi ne ọ rre Ẹdo, ne agbọn vbe rhirhi rẹn. Wa duẹ, a duẹ ne iran kpe ikusẹ lele wẹ. Baby, lahọ nian, ọ ma sẹ ne ọ si ẹzọ. Baby, calm down, calm down. Wo lahọ wowo, calm down. Oh, later, ne u call mwẹ, please. Iye uwa mo now. Iye uwa mo right now. I know you are so pissed off. Rubbish. Hello. Oifia. Nonsense. Madam, is everything all right? Shut up! Shut up, madam! Oh, madam, madam, u de bed ria. Ya vbe ye ẹre wẹ. Ya vbe ye ẹre wẹ. Ẹyẹn wa lọ na. Wa de gbọ ẹre. Hello? Ro wa wo ye? Avbe kpọnmwẹ Osanobua. Good. Listen to my instruction, eh? Vbe ya nu tama, eh? I gu ọvbokhan mwẹ guan, eh? So I find out that she's lying to me and everything you said is truth. You understand what I'm saying? So right now, what I want to do now is, emwi ya ne ọvbokhan mwẹ control, I want to make sure I'm taking everything from her. Okay. Isan ọghe this present house ne uwa ye na. Deba my other things mẹ viọ a dee vbe ne ọ vbe rre warehouse vbe odọ, ọ viọ nuẹn. Then the other papers deba isan ne ọ concern the fence of the new house ni bọ odọ ni na. Vbene ọ rhirhi bọ ẹsẹ, I want to take over from there. Okay. Don't disappoint me as my own brother. Wẹ emwi ne I khama wẹ. Yes. Yes. Ẹ disappoint me. So I want you to, from now, take the responsibility. Unu wa gba guan, unu wa wa gbọ keke right. I want you to, from now, take all the responsibilities of everything about my property. Ọvbokhan mwẹ nọ, this, that, ọni ma fi ẹre ọkpa werriẹ, emwi ne ọ khẹke ya ye aro ẹre, but now I want to take over everything. Okay? No wahala. The problem is running, brother. I feel my head running. So I will call you to give you next information. Ma, ọma gba ọghe. All right, yeah. Bye bye, ciao. Don't worry, cool. Guess what? Wow, awesome. See, me ne boss vbe kha. Ẹvbo. Ọ wẹ isẹn, kemwikemwi ya fe nọ, ọ khian ka wa wẹ yẹn, ọ ni wa dey in charge. Are you serious? Well, I ka gu ẹguan na nọ, ọ gha do na. Ọ miẹn emwi ya. Wẹ Jesu na gba ọghe emwi ya. Yeah. Easy. Irhu Osanobua wẹ mwẹ. Irhu Osanobua ya wẹ mwẹ. Ah, ẹbo eku na te wa lu nọ te mwẹ. Ebe obo ni wa guan. Baby, mami, Osanobua wẹ mwẹ o. Igho ne ọ mu rre, ọ kie ne ọ ya zagada bu. Etiọnrẹn gha rre o, ugie iran la owa. Enọ la owa vbọ o, ugie egbe akhọ. Vbene a khin o, ena ma o. U yerre o, okpeni ne ọ gbe ovbi ẹwa. O, okpeni a gbe ovbi ẹwa. Hello? Oye. Hello, baby. Nọ ya bọ mwẹ. Awo, awo. I wẹ ne I khama ruẹ, wẹ wa ruẹ isan ya nọ guẹ. Viọ eni ne ọ rre uwa. I want Oruwa to be in charge of my property. Ka vbe tama ruẹ. Now, I dọlegbe wẹ, I won't do it again. Lahọ na, ọ ye wẹ khin wa do rhie obọ tu wẹ, wẹ do rhie ye imẹ uhunmwu nẹ, ọ ma jẹ na o. Eh, lahọ wo wo. No, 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 don't beg me. Ẹ i mwẹ o. A trust in mwẹ nuẹn. That trust is no longer there. You are my wife. I cannot yet fear with you. That trust of me being your husband, me trusting you with my properties, no, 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 I ghi mwẹ. So let my younger brother begin to handle everything. Emwi hia ne iran wẹ I ru, sokpan ẹ i ya ru ọ, lahọ ya bọ mwẹ, I ya bọ ruẹ gualọ, lahọ wo wo. I ka tama ruẹ, ẹ i mwẹ o. The more you beg, you are causing more problem. Abi wẹ ọnii mẹ rhie okhuo mwa na, wa yo mu rhie okhuo mwa. Ọ ma, ọ ma, ọghe okhuo ne u khian rhie vbe lahọ wo, ẹ i tọ nii, rhunmwuda ọnii ọ wa gbe mwẹ, ọnii lahọ, I can't stand that lahọ. Just one man, one wife lahọ. Ọ ma de ru gualọ, fine. Let your brother be in charge of everything. I kue yọ. All my friends ya ni mwẹ okhuo vbe Nigeria, iran ya mwẹ okhuo mwa na. I decided to choose you as my wife, to keep everything for me. But uwẹ a ya agbọn lọghe imẹ. No. All the keys, everything. Owa wu bọ. Send mwẹ picture, picture ma send mwẹ. Good. Ighe evbare ya ya rrie nuẹn. Your upkeeping, I will still be bringing, providing everything for you as my wife. You understand? But everything that belongs to me, my property, give all the keys, all the documents, give it down to my brother. Viọ ne ọtẹn mwẹ. All right? Wa yo mu mwẹ rrie okhuo mwa. E choice wẹ nọ. Good. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, darling, wẹ sẹ. All right. Very good. Good. Ọma, no problem. I'm driving out. Ẹkinu do na o, ena ma, a ma gu ọmọ guan o, ẹbọ gba, wẹ ne okpia sẹ rae o, ọ rhie ẹvbo ebo, igho ne ọ mu rre, ọ kie ne ọ ya zagada bu, etiọnrẹn gha rre o. What is it? What's wrong? Why the 20 missed call on our pa? Ẹ nọ sa nọ. Ẹ nọ sa nọ. Bọwẹ. Bọwẹ nọ sa gu mwẹ guan. Ọ tie mẹ nọ ya tama ẹvbo dọ. Mẹ nọ ya tama ẹ. Mẹ nọ tie ya tama, ọ ya ba mọ ọghe keni wi keni ma ru. Emwi ya fe ni te gba ọghe, owa ni gu ẹbọ, office ni gu ẹgba ọghe, e poultry emwi ya fe. Ọ miẹn wẹ, dọmọ ne ọ ghi wẹ ne ọ gba ọghe, Imerubọ. Ẹyẹ nọ. Ẹyẹ wẹ na viẹ. Wẹ sẹ ne I viẹ, wẹ sẹ ne I viẹ. Isha. Ẹ ni mẹ na mi igho a. Ẹ ni mẹ na mi igho. Avbe emwi na gha fi o ti ghẹ ne ọ khian ghọghọ a. Mercy. Gie mwẹ a gu ẹgbe. Ọmọ nọ. Gie mwẹ a gu ẹgbe, ọ ma suẹn Ọbasuẹ, Ọbasuẹ wẹ na wa ye egbe gẹgẹgẹ, a so wẹ, vbene ọ rrie ore. Sẹ ni yẹ, eh. Sẹ ni yẹ, eh. Ubẹghe emwi ne ọ si ẹre na ta wẹ, ọmwa gha rrie evbare gbe orhiọn fun, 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 uwa mẹ. Asukpẹ gha mu ọmwa ni, ẹmwẹ vbene ọ khọn kọ wa mu egalọkpa. Ẹ fo. Vbene u ya yin nọ nian. Vbene u ya yin nọ. De emwi na miẹn wẹ igho ni rre na, u vbe biẹ kherhe kherhe ne ọtian owa ni. Wẹ yayi wẹ emwi na ya sunu. Ẹ gha da fọn mwẹ nọ. Ẹ gha da fọn mwẹ nọ. I gha da fọn nọ, ghẹ na ghe trailer degbe odẹ. E trailer degbe odẹ. Wẹ ma miẹn odẹ lajẹ rrie na, ẹrriẹ ma khuẹnnẹ. A ghe na, ọ sẹ na tama wẹ, u gha re kherhe, u vbe rhie kherhe ye otọ, ọ wẹ ye vbe rriọ. Wẹ a wa mianmian kuẹ, wẹ ma te vbe ta wẹ ẹdẹ na vbe gbe. Wa hiẹn khian ẹre na nian. Iye wa wo mwẹ. Iye wa wo mwẹ. I was a big man before. Ọ lọghọ. Iye no sa wa sẹ ti uwẹ nọ na. Ọ wẹ ima ku iye rhie okhuo vbe vbe otọ. Wa deghẹ ne ọ wẹ ne ọ mu igho wẹ ne u ya suẹn. Ne khian gha loko na nọ ne u vbe a khian. Ẹ o, ọlọ ni vbọ, u sẹtin. Uwẹ te ya ti duẹ ki, uwẹ. Ẹhẹn, vbe a khian vbe te. Hey, mẹ ya duẹ ki a loko. No, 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 no. Eto vbe. I can't do that. Eto vbe. Eto ghe nọ bibọ. Ne uwẹ vbe dẹlẹ vbe owa, ọ ka ya ya suẹn vbe gate owa. Ẹ o, uwẹ do di mẹ, a do gu vbe so. Ẹ ti, vbe a so ba, a wu nian na so. Ọ sẹ ma vbe a so vbe gu a so. A gua, mẹ gu ma so egbe usọ mwẹ ni. Odẹ vbe rhunmwuda, I tama wẹ na tie wẹ zẹ vbe ọse wẹ. Emwi ya ne u dẹlẹ na, ẹko vbe a dẹlẹ. A wa vbe ọ wa ya. Rẹn ya ẹre nian. A da fọn mwẹ nọ. A vbe miẹn gbọdọ vberriọ eva. A da fọn nọ. A da fọn mwẹ nọ na. Vbe iye mwẹ, ku ejọ. Uwẹ wẹ erha ma bu uwa vbe do igho na bu uwa. Ọ gha wẹ, ọ ya wa rrie ẹkpo, ọ ya wa rrie ladian vbe gate, ọ kere wa mu. Igue vbe ne kue, u miẹn network. Wa mu wẹ rre otọ, a ghi viẹ na ya ne u viọ ye obọ viẹ vbe wẹ viẹ ni san ne u viọ ẹre. Eto na wa rran ẹn wa saba. Ne iran miẹn eke na wẹ nene emwi wa gu ẹre gbe. Ẹ ne uwẹ mu eto yin uwẹ, a ye wẹ ghẹ ru mwẹ iran na, u viọ ivbi ye owẹ, u viọ obotọ, u viọ owẹ eva ye otọ. Mẹ ma kan mwẹ o, ovbi ẹre ọ ya ẹre, suẹn eke ne uwa do, wa ru ẹre na. Ẹ, I can't. Okay, I sẹtin kini, no, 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 no. Deghẹ ọ nọ, ọ gha pay me monthly salary, I can't do that. Me, I rhie ẹki for what? Obọ ẹre dade. Wẹ ne ọ sẹ ne ọ na da yẹn, enezi ma suẹn avbe ọlọkpọkpa nẹ. E ya wa ẹgba. Ma miẹn eva na i la ẹnẹ vbọ, wa rẹn ghe khọ ne Urhobo. Sẹtin, irhu ẹmwẹ na, irhu ẹmwẹ, I have choice. Irhu ẹmwẹ. Ọ wa de vbene ọ do ẹdẹ, ya kpẹkpẹ ayi. Hey, hey. Tẹmọ, tẹmọ, urhẹlẹ. Vbe mu ẹjẹ rre, ẹjẹ nọ rre otọ. Mama o, bona ma sẹ na rhie ekpọnmwa yi, ra na si ọmwa digiẹ. Ọga rẹ. Ẹ o, mẹ ga fọ de kẹkẹ. Baby, gẹ, I ma mu o. Okay. Hey, ye mi ne mi ya wa zẹ do na. Ọ te tua mẹ, ọ khọ tuẹn egbe. Ṣe? Yẹn i vbe rhọkpa ne ọ khin ta. Wẹ country vbe ya na. Are you serious? Egbe wẹ, I ma miẹn emwi mẹ vbe a ẹtin a rhie nọmba ẹre na call ọtẹn mwẹ, na gu ẹre guan. Egbe wẹ rẹn na. Sokpan nene emwi ne I te a ru ni, ekhọe mwẹ khama mwẹ wẹ te ọ rhie ẹbu ba ẹre. Rhunmwuda na o siẹn. Osanobua ka rẹn ne ọ ya kan gha miẹn owo. Next time ya. Baby, I'm happy for you, eh. Ighọghọ nuẹn. At least mu ye mwa, mu ye mwa, mu ye mwa, yun jare a. Ovbi ọje, ovbi ọje. Ọ na te wa rhan wẹ uwa, ovbi ẹsọn a miẹn uwa. Ẹghẹ ijeke ne ọ ke kpa rre. A ti ya mwẹ khian otu ne ọ koto. Ghe, ọ na wa rhie uwa ọtẹn ya khian ghe egbe banbanna banbanna. Erriọ Osanobua ru emwi, erriọ Osanobua ru emwi. Sa wẹ sẹ, na dia na wa na ghẹ dọga mi. Mama o, ọna ma sẹ na rhie ekpọnmwa yi, ra na si ọmwa digiẹ. Ya, wẹ i wa enjoy the Charlie, vbe iran sẹtin ra. Emwi ne rre vbe ẹdẹrriọ ma rre emwa, wẹ i wa enjoy. Irẹn wẹ, wẹ i wa country vbe a wa na. Irẹn ghe ne ọ khọn tuẹn ruẹ ma o, sokpan ọkpa nọ, ọ ra gbẹn ya gbe. Ẹn, ne u vbe a lele uyinmwẹ ne u ya yin uyinmwẹ ne ọvbokhan tuẹn gha yin vbe ẹghẹ nii ne ọ tuẹn a na send igho rre, ọ fian ba ẹre, ọ wẹ ne a te ne ye. Ọ ye igho ya du ọghe ne egbe ẹre. Vbene ọ gba vbe hand over ẹre ya nọ na, ọ khẹke uwa vbe build that trust. Make sure wẹ trust ni rrọọ. Ọ khama ruẹ wẹ, wẹ ọkpa make sure ọkpa ni ru, ọ khama ruẹ wẹ eva make sure wẹ eva ni ru, eva ni trust, because iran ni rre ẹvbo ebo na, a trust iran, emwi ọkpa iran họn. Wa disappoint iran ọkpa ni fo ni. A wa vbe mu aburo, vbene a mu ọvbokhan tuan aburo. Mudia, wẹ sẹ, irẹn ne ọ khare. Vbe ọ ghi mẹ, ọtẹn mwẹ, ọ ka trust mẹ before irẹn ke gba. Ayọ ni. Irẹn, ọvbokhan ọtẹn mwẹ ya bu mu ya keke ọtẹn mwẹ yi. Emwi mẹ a ẹtin ọtẹn mwẹ rre. Ẹ, ọni ọ sẹ mẹ na wẹ ne uwẹ dey careful na wẹ. Ọ sẹ na rrọọ. Ọ sẹ na rrọọ. Wẹ sẹ, irẹn de nu. Adviser ne uwa ma gbe, irẹn de nu. Ni ni iku ọ de na wẹ la wa ya ya yan wẹ na ya mu ni a du obọ kẹrẹ a de ne na ise ma. So vbene na bu wẹ du de ni wẹ la wa na ya ya yan. Ko wa ya mu. Ya ma ka yan ta ma. And the girl wey dey kill you. Ti mi no dey le kere keke na le wa ise. Sorry. Ọ ya, ya call him. Ya wa, ya call him. Ya wa, ya call him. Mami ye, eh, mama o, ọna ma sẹ na rhie ekpọnmwa yi, na na si ọmwa digiẹ. Mami ye, eh, mama o, ọna ma sẹ na rhie ekpọnmwa yi. Do miẹn mẹ, do ye vbe ma wẹ ya miẹn ọnrẹn mẹ, ije. Ah, iyo. U miẹn vbe ọ mu sẹ. Osanobua. Ije. A te kha. Iyo ba. Pepper, baby, record me. Pepper de, balade pepper de mo. Pepper Kakabọ. Because Instagram wa rhie zai. I wa rhie hẹ zai. I wa rhie hẹ zai. Ah, no. Ne u na họ ẹvbo otọ, I họ ẹsẹ ne u ya. Degbe na kan wẹ na, degbe ne ọ kan mẹ, ọ si ẹre ne u ye yu ẹgbẹ a na ọghuo. I'm a big man. Wọ yan wa. Ọ ma fa vbe yin yan wa. Ẹ yan wa, ọ khama mwẹ. Ẹdẹ ne ima rẹn gbe, ọ khama mwẹ wẹ yan wa. I understand. And ọmọ vbe khama wẹ yin suffer. Wọ ni ta na, ne uwẹ na wa tian obọ tian wẹ mu. Ọ kue khama wẹ, enene wẹ ebo mẹ kere. Eh? Russia kere. I live decent and simple way. Eri a ni guan, mẹ nunu ya guan. Talk to me. Wa bọn vbe rre vbe kita nọ biẹ ọkpa. Ọmọ na egbe igho yo. Me and Meti sponsor a marriage ma. Ah, honey. You trust me? Hey, I be big man wife before. Igho ghi rọ nu squander. Ọbọ ma iva wẹ. Get it, baby. Iyọkpa rẹ ma. Ijene. Ikate. Ọma, ọma si wa ṣe. Ọma si wa ṣe. Adama. Adama. Abi, abi. Okay. Na wa re ko wa ye be ni. Wa ko wa ye. Get wa gbe gbe be no ma hiki. Iye gbe. Ọhọ mẹ gbe, iye guan. Awa ayi gan ọhọ. Aya nọ na mẹ yọ. Ni ẹ rre owa na, ẹ rre. Okay. Rre owa na. Ire pẹpẹpẹ gan. Imi awa pẹpẹ. Ọ wa rrie owa, mọ kẹ wa fi yẹ. Wẹ nọ wa fi yẹ. Ẹ wo, we can play. Oni bi aya boy now. Okpẹni agbọyawa. Okpẹni agbọyawa. Bye bye. Ma yi nọ. Ẹ ka ma je nọ. Ah, ah. Ẹ wọ girlfriend ni ne wa. Ẹ, my girlfriend of it. Pastor. I mẹ gu ji ma very hot. Ah, ija. Mo supply wo kan ti gold ya. Eh. Eh. Ya, I mẹ. Ma mi ya ye. Ma se wa wo. Ko. Okhuo ni eri ẹ ya. Yi, ọ gha mwẹ ọmọ sa, I rhie uwu uwa vbe ẹdẹrriọ, ọ gha mwẹ ọmọ sa. Ne ọ rhie igho mẹ, ọ na tie ẹbọ mẹ. Ọ gu mwẹ ni. Yes o. Yi, I ya ye police arrest ọ ke ya nọ sa. Yẹn vbe wo sa. Wa ya copy fake life nọ, wa ya copy. Ẹ o, okhuo ni. Iye wa tiyan obọ tiyan owẹ mu. A ọghughọ rre ẹvbo ebo, wẹ ne I je vbe na ma ne ọ rre ẹvbo ebo. Ne ọ rre ẹvbo ebo ma yo sẹ vbene irẹn ya yo ni. Ẹ mẹ na nọ wẹ na, wẹ ya copy abi uwu friend boy ni. Iye friend ẹ o, ma vbe ọre vbe gbe vbọ ni. Ma vbe ọre sa rhurhu egbe. Ẹ na khama ẹwẹ ma dan. Mẹ ne ọ ke ẹvbo ebo rre, mẹ ma tiyan obọ tiyan owẹ mu. Wẹ ne ọ wa rre Nigeria mwa, ne ọ wa rre igho ọdafẹn wẹ ya do ne guẹ. Wa tiyan obọ tiyan owẹ. I gele lọghọ ẹ. Ọni ọ wa ma. Ẹ ne kherhe, ọ ye rhie igho wẹ ni. Ah, ah, I ya arrest ẹre. Ọ si ọre ni, ni ọ gba du ikhuo meeting ni, ne ọ wa black ni. Ọni imẹ ya mu. Gbọta ma fiẹn. Yes o, I ya mu ye police muẹn. I ya arrest ẹre, ọ na ya boss wẹ. I ma vbene iran ya sa ẹre. Ọ wẹ igho ne ọ zẹ vbe meeting, ọ na do rhie mẹ. Ọ ke a osa, ọ ka osa. Ọ ka osa ni, wẹ, Osagbọmwa, mẹ nọ ya zẹ nene do ẹ. Iran wo Osagbọmwa talẹ mẹ sẹ. Ẹhẹn, avbe ẹvbo ni, avbe ẹvbo ni wa fian ọta vberriọ ni wa tẹ mẹ ni. Uwẹ esagiẹn iran. O, a ka osa uwẹ esagiẹn. Ọ bọ ẹ ju wẹ. Osa wẹ esagiẹn iran rhie igho wẹ nuẹn nẹ. De ne u na lu police. Ẹ te nene police, ẹ te iran vbe ma o. Rhunmwuda ọ ghi iran sẹ. Akpọnmusa. Half of the money iran rhie mẹ, so far iran rhie mẹ. Esther. Ẹ ye o. Ọma. Wọ sẹ wẹ do. Iyan. Bye bye. Esther. Bye ko. Ẹ o, de nọ wa sunu na kpa ya. Uwẹ a ta na, ẹmwẹ wẹ ta na. Wẹ bẹghe ne irẹn wẹ boyfriend wẹ a ma a bi mẹ nọ guẹ wẹ emwi ya vbe owa. Ikpa o. Ẹmẹ ewọrun na gbe o. Imẹ te vbe ba tuọ nẹ. A na gele wẹ na ta, na, a wẹ na gbọdọ na ta ẹmwata. Irẹn diẹn mẹ. Ọ ma diẹn mwẹ. Ọ ma diẹn mwẹ. Dọ rhie ẹvbo ebo. Eh. I ẹtin ya wu o, ovbi ọkhan do miẹn. Ọ miẹn oke ne ọ mose na. Ọ lo wẹ gbe tẹn nẹ. Ọ ma lo mwẹ, mọ lu irẹn. Oke, wẹ rre owa na. Unu ọghẹ ne u ya rre ne u do ya tota, ẹ danmwẹ na, ẹ try. Ẹ try. Ya wẹ e. U ya e. Ya wẹ jo e, jo e, rhunmwuda ima na ọkpọn ẹ ti kpa wa rre. U ya e. Ẹhẹn, ẹ nọ, ighẹ ọ khian do bun gbe. Iye ti, wa mwẹ ma khu mwẹ vbe owa. Iyobọ ne awa mwẹ na sikẹ owa ẹre, ọ ya wẹ oke ne I wa vbe a ru iyobọ nẹ. How come? Ọ vbe ma ghe sunu 1500. Oke a wa gba. Ọ rhie nuẹn. Ija. Okhuo ni din. Amadi. To din. Amadi ọ khẹke na tie ẹre. Ihe ọba. Ọ ma vbe ghe condition nu je na. 1500 naira. Ẹdẹ ne imẹ do vbe rẹn gie mẹ kọ, wọ wẹ as a good woman that she is. Irẹn wa rhie evbare ne ima, emwi ya wa gba. Ya sẹ egbe boyfriend wẹ vbe ya, wetin irẹn ye chopping nẹ. Mẹ vbe lu ẹre o. Obi mẹ vbe da, obọ vbe da, I ghi leghe yan ẹn. I na khama ẹn wẹ, ẹyin do kanmwa uza ọzẹ. Erriọ dee, erriọ dee. Obọ de ekhue gha mu irẹn, ekhue ya kpa. Erriọ dee. I na wẹ pẹpẹ dẹ nẹ, pẹpẹ dẹ, Bọla dẹ. I tama ẹn. Gbe mẹ. I na wẹ ọ gbe kan nọ sẹ mwẹ sẹ. Erriọ nọ. Ọ wa ma vberriọ vbene u wẹ. Ọ ma kọ. Ẹko. Wa vbe ye rre. Ma ye rrọọ o. Iran de nọ, iran wẹ pa miẹn access. Ọ miẹn emwi ya, otọ kẹkan ọ ghi ye na. Ọ ma iPhone na. Ẹ, ọ ji mẹ gbe yan. I na gele gbe ko ẹre. I wẹ control ẹ ghi gue wẹ nian. Erriọ dee. A, ọ wi mẹ ọ ghi control. Dọmọ ne ọ ghi rre otọ, ọ wi mẹ na. Wẹ 4 years ọ vbe ye na wa kevbe friend, wa wo wa wẹ. Ma, marriage va, kọli ẹkẹ. Emwi ya fi unu yi. Ya wẹ si ne a su. Atamu fẹfẹ. Wẹ padi gbe wẹ khin na. Oh, yelose. Mami ye, mama o, ọna ma sẹ na rhie egbe ọmwa yi, dọna si ọmwa digiẹn. Dọna si ọmwa digiẹn. Mami rhie, mama o, ọna ma sẹ na rhie egbe ọmwa yi, dọna si ọmwa digiẹn. Ẹki ne u do na o, ena ma, a ma gu ọmọ guan o, ẹbọ gba, wẹ ne okpia sẹ rae o, ọ rhie ẹvbo ebo, igho ne ọ mu rre, ọ gie ne ọ ya.